caij ruj txhua lub hauv kev. Txoj kev caij ruj ntawm cov neeg Loos uas nyob rau cov ntseeg Protestant. Vim yog txoj kev caij ruj no thiaj li ua rau txoj kev ntseeg hauv Tswv Yexus yuav luag ploj mus. Txawm li ntawd los yeej piv tsis tau qhov uas cov ntseeg Protestant koom tes nrog Pes Pas Xij hlo li. Dab Ntxwg Nyoog muaj ib co nom uas muab zais cia thiab yuav ua kom cov neeg hwm Vajtswv uas yog cov neeg tuav kaum txoj cai tau pom, thiab yuav txwv kom lawv ua raws Pes Pas Xij. Nej tsis txhob poob siab txog tej yam uas yuav tshwm tuaj no hlo li. Peb tsis txhob ntshai txog tej kev phem uas yuav tshwm no. Cov neeg uas caij ruj Vajtswv kaum txoj cai, lawv puav leej muaj lub siab thooj ib yam li cov neeg uas tawm tsam Tswv Yexus thaum ub kiag ntag. Lawv yuav ua zoo ib yam li lawv txiv uas yog dab Ntxwg Nyoog ua kiag. Lawv ua yam tsis paub txaj muag kiag li. Cov neeg uas tshawb nrhiav txoj kev xav tshiab tshiab los kawm paub txog txoj kev tseeb, kom kawm paub txog lub neej thaum ub ntawm Pawg Ntseeg thaum nim qhuav chiv pib yog lub caij Pentecost, thiab kom kawm txog lub neej tom qab ntawd, kom kawm paub txog Pov Lauj lub neej thiab cov thwj tim lwm tus lub neej kom ntxaws. Nyob hauv phau ntawv cov tub txib tes hauj lwm, vim rau qhov cov neeg uas nyob rau peb tiam no yuav ntsib thooj ib yam li nkaus lawv cov ntawd txeev ntsib los lawm.